Kazıya küüyün Ayozlu Georgiy adına klisesindä bir aftanın süresindä temizlemäk işleri gider. Dua erin eşiklerini yapêrlar. Türkiye devletindän mramor yardım geldi. Bir ay geeri Türkiyedän kablettik mramor. Onu getirmää yardım ettilär parlamentin deputatı İvanna Köksal hem onun kocası Rafet. Mramor eşiklerä hem pençerä setlerinä koyulaceklar. 5-6 gün aşaa-yukarı işlär geçirilenerlär. Ama aftanın bitkisinädän sanêrım, ani işlär biteceklär. Hava ii, çocuklar işleerlär. Taa ileri primariya yardım etti klisedä başka temizlik işlerini geçirmää. Geçti yıl primariya hep Türkiyedän kabletti granit hem plitka. Onnarı Ayozlu Georgiy adına klisesinin aul içindä koydular. Pek gözäl işlär olêr bizim klisedä. Uşaklar görsünnär bu gözellii, da onnara da вера в Христа, вера в Бога. Ani bizim uşaklar da büük inannan gelsinnär kliseyä. Bu gözellik çeksin uşakları buraya. Da biz dä unutmayalım Hristozu. Nicä nışannadı klirik protoierey İvan Mihu, kliseyi temizleerlär birkaç yıl. Biz lääzım taa yapalım eşikleri öbür taa iki tarafın klisesinin. Koyalım orayı plitkalar, tsokollara lääzım yapıştırmaa plitkaları. Bruşatkaylan bitirmää koymaa. No, samıy ilk naş isteerim çekettirmää Ayoz Georgiy, öbür Ayoz Georgiyin kurbansınadan bitirmää bu işlär da yapmaa ikonayı genä mozaikadan Ayoz Georgiyin adına. Gelän yıla plana koyuldu klisenin önündä bruşatkayı koymaa, tsokolleri yapmaa hem mozaikadan yapılı Ayozlu Troiţanın ikonasını asmaa. Marina Topal, Leonid Arfanos, Artöm Topal, GRT Haberlär.